To nieprawda, że zgodnie z nowymi przepisami ustawy o ochronie przyrody rolnik na swojej ziemi może bez pozwolenia wyciąć drzewo, mówiła podczas ostatniego spotkania Rady Powiatowej Wielkopolskiej Izby Rolniczej w Koninie Bożena Frankowska, specjalista do spraw rolnictwa Starostwa Powiatowego w Koninie. Jej zdaniem ogromne zamieszanie w tej kwestii wprowadziły publikacje dziennikarskie. Przestrzegam wszystkich rolników, by tego nie robili, bo mogą narazić się na duże finansowe kary, podkreślała Bożena Frankowska. Chciałam jednoznacznie powiedzieć, że wszyscy rolnicy, którzy mają zamiar wyciąć drzewa, muszą zgłosić się do Urzędu Gminy. To, co było mówione w telewizji, w radiu, że rolnicy bez zezwolenia, bez zgłoszenia mogą wycinać drzewa, jest nieprawdą. Mogą mieć wiele nieprzyjemności, płacić kary za usunięcie drzew, więc tym bardziej, że powiat koniński ma w dużej mierze Naturę 2000, gdzie jest definitywny zakaz wycinania drzew bez zezwolenia, bez zgody Urzędu Gminy czy Starostwa Powiatowego. Zgodnie z nowelizacją ustawy o ochronie przyrody od 1 stycznia tego roku właściciel gruntu może na swojej posesji wyciąć drzewo bez wcześniejszego uzyskania pozwolenia. Konieczny do spełnienia jest jednak warunek. Działanie to nie może być związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. Rolnik prowadzi działalność gospodarczą i musi mieć zezwolenie na wycinkę drzew, podkreślała Bożena Frankowska. Szacuje się, że po wprowadzeniu nowelizacji dziennie w Polsce bez pozwolenia wycina się setki drzew. Wiemy, że w najbliższym czasie będzie nowe rozporządzenie. Nie wiadomo, co zmieni, jakie będą warunki wycinania drzew. Na dzień dzisiejszy jest dużo niedomówień. Duża ilość drzew jest usuwana. Rolnicy nie mają po prostu świadomości. Jeżeli nie mają takiej świadomości i nie wiedzą, czy to dane drzewo można wyciąć bez zezwolenia, powinni zgłosić się do najbliższego urzędu gminy, czy zadzwonić do urzędu gminy, żeby się dowiedzieć, żeby nie było później nieprzyjemności. Organizacje ekologiczne przypominają, że od 1 marca rozpoczyna się okres lęgowy ptaków. Jest to też szansa na ochronę drzew zagrożonych wycinką. Zgodnie z prawem między 1 marca a 15 października miejsca gniazdowania ptaków oraz te, które stanowią ich ostoje lub są miejscem żerowania, nie mogą być niszczone. Już w przyszłym tygodniu Sejm ma się zająć projektem nowelizacji ustawy o ochronie przyrody. Nowelizacja ma poprawić ustawę tak, by zatrzymać niekontrolowaną wycinkę drzew.